bol jo. Tuni nikho in cafe lutna in, kineppi um tah, tahsa le lhagao a kineppi um tah nu le pa tamtah hung kholai leng in, amaho hi amel u khatvei ga ve u te. Amel u ahoi thei in, ahoi. Hia chu, ipi le, tuni nikho a dinga, Pu nangin pha nasah nam, na lunggel chang khat chang ni ga sei o. Ahoi lheh jeng e. Lungdam um e. Okay. Tabang chu nana bol doh hi, gamsung ding jong khantouna hi in. Kipapi jong um lheh jeng in. Neh le chah jong tu jing kin jong grand success ahi e, kipa um lheh. Kipa um in. Tuin kei a dinga ka pu pa, tahsa le lhagao a kineppi um tah pu pa in alunggel chang khat chang ni in sei le kipa um inte. First class. Lolhing in, phatthei jing peh hen. Okay. Amen. Okay. Ale abana, madam nangin na lunggel chang khat chang ni ga sei o, tabang cafe salon ho hi pha nasah nam, na lunglhai nam, itabang service na dei ham ti ho chu ga sei o. Lunglhai um a chu. Ajeh chu na. Neh le chah. Atui ti le mun dang dang a tui tho vin na. Hijongle, mun khat loi le pai ga puina ding, ahilou le ga kihuilhana ding, ahilou le mun khat ga VIP jep ti ho. Puina ding hi i gamsung uva um pon na. Hiti mang na bol doh hi. I lungthim anom in lunglhai um mama in. Kan kipapi e. Yeah. Okay, kipa um in. Chun, plain nangin na lunggel chang khat chang ni ga lhai kei o. Kipa um lheh jeng e. Tabang a, chapa in. Hiche, ka chin le, ka toi, cafe an bol na chung in. Insung jong alem hoi lheh jeng in, sung alem hoi in, nam sung alem hoi lheh jeng in. Hichun. Tua hi hiche hung kibol a pat a hi, i loi i gol nga jong le, lai a ka dal lut thei tai. Neh le chah ho pi jong na. Chule staff ho jong. A smart thei lheh jeng uvin. Okay. Kipa um lheh jeng e. Ole, tuni bon va sei le sao val din, ex CoTU chairman, pu pan lunggel chang khat chang ni in sei le kipa um inte. Kipa um e, tuni Sapormeina area sunga dinga hitabang thil loupi masapen a, tabang kihondoh hi loupi kasai. Anina a kasei nom chu, hiche tabang hi gampam a iche teng le, iti nikho teng le, i gamsung uva hin tabang hi hung dem ti hi. Ani kigaldoh, ani kingaicha jing ahin. Tunia, ginchat phat louva, kei dia katupa, Haonou Novi in, hiche ahin hondoh hi, gamsung khang teng le, ipi ham, nam sunga dinga khantouna chana lentah ahin so ding ahin. Hijeh chun hiche hi, i nam sung uva dinga kikhelna lentah ahin polut khat jong aumin. Hijeh chun Sapormeina area keu hilouvin, Saikul chi, among mong a sei dingin, Sapormeina mun hi center khat ahin. Saikul a kona, Motbung a kona, Leimakhong a kona, Kangpokpi, teng le lang, Saito a kona dinga, a center ahin kati. Hia chu tabang um hi, angaicha mong mong khat jong ahin. Hiche iti le hung doh dem tai, na ngal la jing chu tunia nan bol doh hi. Kipa um e, nam sunga dinga khantou machalna kikhelna lentah ahi ti pa chu kan seidoh tante, ka kipah e. Okay, kipa um in, tuhin ahoulim nom ngen hi diu ni jongle, Madam Tracy, na, ama phat khat ga piu te. Apple Buds neinu he, ba hi. Kipa um e, kei jong ka kipah lheh jengin, gamsunga hitabang hin bol uva ahile. Pathen in phatthei eiboh uvin. Gal um hi, eiho dinga blessing in disguise ahin. Mi jousen, gampam a um hon jong ngailutna jal a, hin del uva. Eiho gamsunga pam a i ga jil doh lai a, eiho in i hung bol doh hi Pathen ka thangvah in. Tua jong mun chom chom a training bol a tamtah aumin. Mun chom a um den ding ko pou tin. Hiche lai hung kile kit na i gamsung uva. Midang khantouna ho chu in polut uva le nikhat teng le. Eiho gam jong hi tourist spot tabang na min hin vet thei ding. Teng le tua eiho dei dei hi Koubru dang noi a um u hin. Hijeh a iti preserve i bol uva teng le tourist spot nang hi doh thei diu ham. Hiti eiho khut a aumin, Novi chunga ka kipa aumin. Teng le in hin sa teni chunga jong kipa thu i sei ve. Okay. Ale kipa umin, lunggel nan sei soh kei uvin. Alolhinna dinga hin nangho hi pan la kit u ngai in. Hia chu tahsa le lhagao a kineppi um cheh, mi het cheh nei tauvin, pute pate ho nangho jouse nan support uva, i lolhin sah diu chu nangho khut a um jeh chun, nin support uvin lang, khantou sah ute ti chu achaina request ka ga bol e. Oh.